Buka paket yang so lama sampe. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Nah, ini kita sementara ada se panas pizza. Coba ngoni lia, ini kita se panas di, apa ya, ini depe nama kukusan. Karena kita pikir kalau mo kukus masih lebe mantap dang. Nyanda akan mo mengurangi depe rasa pizza yang sebenarnya. Kalau mo se panas di teflon, mo semi-semi goreng kwa begitu, biasanya mo jadi lebe bakras atau nda lebe, ya, so mo beda katu no. Jadi pake kukusan jo bagitu. Kong ini pe klar se panas ini pizza, langsung jo kita taru di meja. Napa ada bungkusan plastik. Kita pe paitua baru dari warung Madura di sebelah rumah tadi ada babli ini, sekalian babli dengan bocil-bocil pe snack-snack. Jadi mari jo tre kita manimpang jo dulu kong mo se taru pa depe kotak supaya dorang tinggal mo ambe-ambe kalau mo makang, iyo to. Sudah jo kang, nda perlu kita mo cumu merek, ngoni lia sendiri jo ini snack-snack apa dari depe pembungkus sudah pada dapa lia to. Nah, yang tadinya ini folding kerupuk-kerupuk deng ada snack-snack sisa, kita so se pindah, kong ini kita so sementara ator-ator bagimana supaya dia tapas di dalam kotak ini. Kong oke deh, so klar, kita mo lanjut berikutnya. Apa reken? Ini ada cendramata dari pesta kaweng, torang da pi pesta kaweng, kita mo unboxing jo dulu tre ini. Yang pertama ini ada apa? Coba ngoni lia. Model mangkok kecil dia, boleh mo taro-taro akang sous ini, mangkok kaca nih. Cocok for sambal-sambal begitu kalau mo cocol-cocol deng gorengan dang. Kong selanjutnya kira-kira apa reken ini? Nah, ini macam pouch kecil begitu, ada depe rets. Ini cocok sekali kalau cuma mo pigi di warung lagi. Pigi di minimarket begitu, kang. Karena kalau pigi di warung cuma cukup bawa diri deng bawa doi jo, iyo to. Kong napa ngoni lia kita so sementara ja ator-ator ini meja, ada pinjam kita pe bocil-bocil pe meja dulu. Kita ada mo unboxing paket yang kita so bilang tadi. Ini ada beberapa paket yang so pe lama da datang, mar kita nda unboxing-unboxing. Tu laeng tre malahan kita so buka lebe dulu, nda se video karena so perlu mo pake. Kong ini pertama-tama ada strika, kita ada beli strika baru, ye. Karena tu strika lama sudah kasiang, so gugur dia. Depe moncong so tabuka, so tabuka lebar, jadi memang so nda bisa mo pake sama skali. Paket kedua, apa reken ini depe isi? Mari jo torang lia sama-sama. Nah, ini ada botol besar, kita ada beli conditioner. Karena seperti biasa, bablanja di toko online sini lebe murah dang, karena kan dia free ongkir to. Kong selanjutnya, mari jo torang buka paket yang terakhir. Jadi total ada tiga paket. Ini kita pe anak yang paling tua pe baju. Ceritanya kita ada bacicil-cicil baju yang so lebe besar dari dong pe baju-baju skarang, karena katu so lebe besar to tu badan, jadi tu baju laeng so nda pas kendoon. Kalau depe ade boleh jo ja menurun dari depe kaka pe baju-baju, kang. Mar kalau katu tu kaka memang so musti beli baju-baju baru. Memang, kang, anak-anak katu kalau so lebe besar, ya memang so bagitu dia pe cerita. Kita ada beli ini baju for hari-hari mo pake sih, jadi kita beli satu-satu par celana deng depe kous seperti yang terlihat. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banya ne so bauni, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!